8 февральда 1959 жылда Ағбандағы телецентр паста көздігіні эфирге сығар бысқан. Ана перхы кәс телевиденезі көрікшілеріні шапшың жалан хабарларынан шапсық программаларынан өріндірші. Эфирні күнін күнге толдыр прай 19 кізі айғасшы. Ана көріл барған тұзы шетсе хабарларына паза көздігілеріні республикадағы шонға региондағы телео радио палғылысқыны шетірші. 2010 жылдан пер ол федеральна программа хостыры саныр телевиденені шуртысқа керіп айғасшы. Пүнгі күнді ХКС-де 18 станция тест ондайна тоғынша. Ағақызы пүл піс станцияны тоғызға кейірір пөгін пар. 13 станцияда біз қадес профессиональный второй мультиплекс түшепсі. Ещу он программа. Біз оборудың 13 станцияда монтирует осылғыпс. Темді түшепсі қаде готовности кнопка бау зағыл тоғыныр. Пүнгі күнді бізден второй мультиплекс түшепсі ағымдалы көйсепсі. Пазух телекомпаниялардан балқылыстық. Республикадағы аларды мұның алнанды прерлі канал көзетчан. Аны да шақсы тұтпаларға келіспежан. Санық станциялар тұрғызыл парғанан пер 10 программаны көрірге шәрер. Качествызы да шақсы. Ше ол нанемі прай орынға шетпен. Аға хозы ХКС көздегілері пол бұдытып, көрікшілер претусты сығдырыт салшалар. Тартып, Асқыс районарында бұстанда эргосистемалардың эфирный прием, анда біздің станциялар, біздің тағдылар да тұрлып, шандар біздің қадет үшес оперативны шет білжен сетік арық. Особенно бұл мұқсықаты қарылап түсбіргенде, бұға неметкенде біздің аварийный бригадалар сыққан жа, олардың программалар тұсылып ше. Федеральный законға керілген алызығылар хостыры телевидение алғым тарадыларға керек. ХКС телерадиокомпания пу айды саннық телевидение кірбізірге бүгінші.